Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов». Подобно и чашу по вечери. Пийте от нея вси, сия есть Кровь Моя Нового Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Поминающи спасительную сию заповедь, всеяже разумеша крест, гроб, тридневное воскресение, на небеса восхождение, одесную сидение, второе славное паки пришествие. Твоя от Твоих, Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, молимся, Боже наш. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Еще приносим Тебе словесную сию и безкровную службу, и просим, и молим, и милися деем: ниспосли Духа Твоего Святаго на ны инам принадлежащия дары сия. Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, тако, Благий, не отыми от нас, но обнови нас, молящи Ти ся. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, тако, Благий, не отыми от нас, но обнови нас, молящи Ти ся. Не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от меня. Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, тако, Благий, не отыми от нас, но обнови нас, молящи Ти ся. Благослови, Святейший Владыко, святый хлеб. И сотвори убо хлеб сей честное Тело Христа Твоего, а еже в чаше сей честную Кровь Христа Твоего, приложив Духом Твоим Святым. Аминь. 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 Прими залог сей и сохрани его цел и невредим, даже до последнего твоего издыхания, о немже имаши истязан быти, во второе и страшное пришествие Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Помяни нас, Святейший Владыко, грешных. Помянет вас Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков, якоже будете причащающимся во трезвение души, во оставление грехов, приобщение Святаго Твоего Духа, во исполнение Царствия Небесного, в дерзновение же к Тебе и в суд.